kautod, welcome to Tauros Ministry. Pasubong adlaw mga kauturan, as you can see at my back, we will demonstrate sa pinaka-basic kag pagpasaka sa kahoy using our brosic nut. Ang purpose sa sining nga video amo ni ang pag-present sa pinaka-responsible approach sa pagpasaka sa kahoy using our brosic nut. Now mga utod, let us start by identifying the equipments used in this demonstration. First, we have our static rope. This is the backbone of our climb. It's a strong, non-stretching rope that will be anchored securely to a sturdy branch. Next, we have the brosic cord. This clever little rope creates a friction hitch that grips the main rope, allowing us to climb up safely. Of course, safety comes first, so we're wearing helmets to protect our heads from any unexpected falls. Our gloves and harness are next. Gloves, they protect our hands from rough bark and give us a better grip on the rope. And the harness, we are secured to the rope with a harness using it, which distributes our weight evenly and keep us safe. And finally, we're using locking carabiners to connect everything together. They're the strong, reliable links that keep us attached to the rope. Karon mga utod, atong ipasaka ang static rope ibabaw sa kahoy nga atong pagasakaan. Og sa inyong nakita sa sitwasyon, kasagaran sa mga ani nga mga sitwasyon ato ginunahon pagpasaka ang mga gagmay nga mga pisi aron dili ta maglisod. Karon mga utod nga ato nang napasaka ang pisi ibabaw sa kahoy, importante usab nga magbugna kita og butterfly na tunga-tunga sa atong pisi. Wait, let me explain further the use of butterfly loop. So, kung imong tanawon no, mo ni ang plastada, kakabalo naman mo sa on pagid. So, pag itsa sa pisi dito sa taas, ang tumoy ani, mo ni ang imong ibutang diri sa imong loop, no? And then imong birahon ni siya. Okay. So pag bira nimo, mao ni siya mo lock dito sa kahoy. Inyo na makita niya, no? Mo ni mo lock sa kahoy. So atong birahon pataas. So, inyo nakita ang advantage mo gamit ka og butterfly loop. Sayon ra kayo siya ipanaog. Madala ra nimo imong pisi pagka human nimo og saka, no? So, tanggalon ra pud na gyapon nimo. Sayon ra kayo tanggalon gikan sa loop. Pag tanggal nimo, imo ra pud biraw ang pisi. Tanggal na. So karon guys, atong nakita nga ang atong master guide, ginataod na ang atong brosic rope. Ari mga kauturan, si Master Guide Russell, natay duha ka mga brosic rope. Ang naa sa ibabaw amo ni ang para sa iyang harness o ang nasa dalom amo pud ni ang butangan sa iyang tiil. Samtang si Master Guide Russell mga kauturan nagpasaka, nagabitay, iyang gipasaka ang naa sa dalom mga butangan sa iyang tiil aron makasaka na pud siya pag-usab. As you can see guys, Master Guide Russell is at the top of the tree and now he's coming down. However, he needs to secure himself first by transferring his lifeline from the brosic nut to the ox horn. For safety reason, he has to hitch first the ox horn to the rope and to the harness. Before he will rappel going down,
he needs to detach the prosec rope from the static rope to clear his way and bring the prosec rope down. Then, Master Guide Razel goes down rappelling slowly until he reaches the bottom. Thank you for watching, and if you found our video helpful, please like, share, and subscribe, and don't forget to click the notification bell so that you're updated on our next videos. May God bless you, and this is your host, Janessa Saraas. God bless. Bye-bye.